Ja, so Leit, Shotgun Gerhard is widder am Start. Hat e bissel länger dauert, tut mer leid. Aber wo waren mer jetzt eigentlich? Mei Licht soll ich net eischalten. Power-Generator. Do müssen mer eventuell nunner. So, wie schaut's denn do aus do unten? Servus! Ja, do sin lauter Kamp... Ja! Ja, ihr Sauhund! Jetzt weiß ich net. Wie komm ich jetzt an dene scheiß Dinger vorbei? Muss ich do vorher rüberhupfen, oder wie? Hallo? Ich hab vergessen, dass mein Half-Life mit E alles aufmacht. So, jetzt bin ich davon aus. Hallo! Na, du hörst auf. So, jetzt muss ich ganz vorsichtig, ich tu mal speichern, do nunnerkraxeln, weil sunscht hab ich e Problem. Hallo? Okay. War anscheinend egal. Diese Fässer bitte nicht berühren. Hallo? Und hallo. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass do e paar Soldaten rumschwirren. Hey, do lebt noch einer. Ja, Alter! Was hältst du aus? Maschinengewehr, Maschinengewehr, Maschinengewehr. Sin mer eigentlich ziemlich equipped. Wo müssen mer eigentlich hin? Wir müssen den Strom anschalten für die Schienen. Glaub ich zu wissen. Wo sin die Schienen? Do sin erscht einmal Headcrabs. Zack, zack, zack. So. Im Arsch. Der Blitz schaut aus, als tät er weh tun. Oh ja. Sicherheitsmedizinkasten nehmen mer mit. Das geht. Das machen mer. Jetzt sin mer widder auf 100. Ich speicher nochmal. Na, do glaub ich, müssen mer net hin. Jetzt weiß ich nur net. Ich geh mal nunner. Ich muss doch gewiss widder irgendeinen Schalter anstöpseln. Do is doch. Hallo? Ui, hallo! In dei Gesicht! Warum is do alles unter Wasser? Wie man sieht, blockieren do Kisten die Mechanismus. Jetzt halt. Immer Wasser abpumpen. Feuerwehr is im Haus. Feuerwehr Gerhard. Was jetzt das genau gemacht hat, weiß ich net, aber auf jeden Fall is jetzt das Wasser weg. Schauen mer mal. Kann man jetzt do durchgehen einigermaßen, ohne dass das weh tut? Schauen mer mal. Ja, anscheinend schon. Alle Power sin off. Dann drück ich mal an. An. Oh, neigeschossen in die Maschine. Ja, normalerweis. Oh. Muss das jetzt passen? Jetzt schau ich nur mal schnell. Okay, do kommt immer so e Blitz. Das schaffen mer. Ich speicher mal. Oh, drehen mer widder auf. So. Das sin mir verdächtig wenig Gegner. Aber irgendwas scheppert die ganze Zeit. Ich weiß net, was das is. Keine Ahnung. Ah, wart einmal, so viel ich weiß, kommen do jetzt Soldaten runter. Mal schauen. Ja, hab's gewusst. Ich glaub, die sin jetzt in das Gerät neigelaufen. Ui! Schön schaut's aus bei euch. Hallo, ich tät gern widder nauf, wenn das geht hat. Bitteschön! Dankeschön. Oh, do labern schon widder Soldaten. Hey, mei Shotgun nachladen. Man weiß ja nie, was passiert. Habe die Ehre. Do is auch noch einer. Boah, ha, hast du diese eben angeschaut? Oh. Hä? Do noch einer. Hallo? Alter, schaut's mal, wie der ausschaut! Der wird immer widder durchputzt, das gibt's ja net. Oh. Die hab ich gesehen, du Sack! Ich brauch keinen Kamerad, do. Bitteschön. Wo is denn der Headshot? Oh Mann! Kommst du? Wow! Zerfix, bin ich schlecht. Warum hat's den jetzt zerrissen? Dieses Spiel is unlogisch. Oh, toll, Alter. 15 Leben, da soll ma jetzt das fette Viech da platt mache. I lach in Wald nei. I lach in Wald nei. Wo war der Kamerad jetzt eigentlich? Ah, Leben. Puh, grad nochmal gut gegangen. Babab. Was, plus 65? Das is a Scheiß. Das find i net richtig. So. Kamerad, jetzt geht er her. Da is nochmal was. Jawohl. Jetzt san ma wieder uff 100, oder? Ha! Gehn ma wieder nunner in das Gerät. Lapp. Leitern san gut. Muss i jetzt ganz nunner? Glaab schon. Hallo? Hallo? I will nei. Ja. So, wir haben ja noch unsern Riesen-Alien. Wie machen wir jetzt den kaputt? Wie wir jetzt herausgefunden haben, haben wir jetzt den Strom unten eingeschalten. Oh, hallo? Und ich lauf genau in den Blitz rein. Sackgesicht, Alter. Mit dem Strom können wir jetzt ein paar lustige Sachen anstellen. Aber das zeigen wir euch. Das zeigen wir euch gleich. Wo is er denn? Munition einsammeln. Schaut gut aus. Jawohl, hallo, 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 hallo. Wen findt ma denn da drin? Christi, hab die Ehre. Das schaffe ich nicht mehr. Ich vertrage nur so viel. Dann Hallo. Oh Mann, warum muss es nur so weit kommen? Ja, is wurscht. Wir stocken uns einmal auf. Speichern, weil das wird jetzt gar net einmal so uneinfach. Glaab jetzt ich. Ah ja, da hinten is er. Siehst du, der schüttelt sich keinen Meter net. Wir müssen jetzt auf jeden Fall den Strom einschalten. Das schaut, glaab ich, der Hebel schaut gut aus. Oh, na, das is nur das Tralala da unten. Is ja wurscht. Auf jeden Fall müssen wir jetzt das Viecherl kaputt machen. Wie machen wir das am besten? Nee, zeig ich euch. Wir müssen jetzt erst einmal in den Raum da unten rein. Wenn ich den Eingang find. Da is alles zugeschütt. Warum steht jetzt der schon wieder da? Genau, da is der eine Level X, was weiß ich. Da gehn ma rein. Da gehn ma net rein. Ah, wat, ich Depp. Wir können ja durch die Scheibe hupfen. Oh Mann, hä? Einmal mitdenken bei der Arbeit. Welche nehmen wir denn da am besten? Shotgun. Shotgun. Das is das Beste. Also, wo is der Kamerad? Da hinten. Wenn ich jetzt wahrscheinlich da noch hupf, dann kommt er. Is ja wurscht. Jetzt geh mit! Wah! Der kommt ja wirklich! Speichern. Oh! Wir müssen schnell da nauf! Schnell da nauf! Kommt der? Er kommt nicht. Jedenfalls, da sind riesige Energiespulen. Wir müssen schauen, dass der genau da stehen bleibt und dann drücken wir den Schalter und dann muss er da kaputt gehen. Hoff ich. Hey! Hallo! Komm schon zu. Ey, du Sack! So. Granaten. Hallo. Komm schon mal. Oh, er kommt, er kommt, er kommt. Er macht eine Bodenflamme. Hä? Du darfst vielleicht schon herkommen. Oh, oh, oh. Ja, jetzt haben wir'n. Jetzt haben wir'n soweit. Er kommt. Oh. Jetzt gehst bitte in die Mitte und sag Schießeberger. Sag Schießeberger! Wow, scheiße. Alien tot. Und speichern. So. Was haben wir jetzt eigentlich geschafft in dem ganzen Kapitel? Wir haben das Viech kaputt gemacht, wir haben den Strom eingeschalten. Jetzt müssen wir schauen, dass wir auf den Schienen zum, ja, zum Lambda-Sepp, dass wir da kommen. Schauen wir mal auf. So. Ganz langsam. Wo kommst jetzt? Wo kommst jetzt du her, hey? Jetzt muss ich wieder nauf. Ey, wo kommt jetzt die denn noch? alle her. Hallo? Hat sich selber in Luft gesprengt. Ja, selber schuld, selber schuld. Kann ich nix dafür. Genau, wir müssen wieder da nauf. Dann kann man den Dingerler da umdrehen. So, Adderle. Dann fahre mer. Wo fahre mer hin? Oh oh, an die Wänd. Wie geht die Wänd weg? Wir fahren einfach durch, Falle. Halt, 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 halt! Was ist das? Ah ja, Kamera. Wurscht. Speichern und weiter geht's. Vollgas! Haben wir irgendwo ein Schießeisen, Annehmbares? Ey! Machst du mir das Ding auf? Ich hab auf dich gewartet. Einer von deinen Wissenschaftlerkumpels hat gesagt, ich soll dir was ausrichten. Du sollst das alte Schienensystem rauf zu irgend so einer Art von Satellitentransportrakete nehmen. Ich weiß nicht genau, wo das ist. Und der Typ. Ah, halt dei Fotzen. Gelaber kann ich mir nicht. Ah, so spielt man's natürlich nicht. Das ist. Normalerweise muss man schon hören, was der sagt. Da hängen schon wieder so scheiß Tentakel. Könnt ihr da mal runter? Danke! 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 Bitte! Wieder ganze Munition verschleudert. So. Lassen Sie mich nach unten! Jetzt hab ich natürlich wieder Angst, dass da Tausende von Gegner warten. Da hupft irgendeine Gehirnmasse rum. Ja. Bitte in das Wasser net neihupfen, ich glaub, das steht unter Strom, wenn mich net alles täuscht. Ich will jetzt, ja genau. Siehst du das? Net neihupfen. Wir wollen's ja auch net testen unbedingt. Wasser und Elektrizität, das zwickt sich einfach. So, und für sowas hab ich in Half-Life, ich mag das net. Dieses Schienen und Hebel, Rumgehebel, was weiß ich. Wir fahren jetzt wahrscheinlich 100 Mal im Kreis, wenn ich net irgendwie was aktivier. Ich kenn mich da gar net aus. Leit? Leit, wo geht's da hin? Achtung! Scheiß fix Ding, Alter. Das war jetzt so ein Wegmeister. Uah! Hallo, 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 hallo. Da werden wir net durchkommen, denk ich mal. Aber da müssen wir durch. Kann ich da am Weg entlang gehen? Ach du Scheiße. Ja, ich hätt gesagt, da schauen wir mal, wie wir das am blödsten machen. Ja, da vorne ist so ein Kontrollzentrum, hätt ich jetzt einmal gemeint. Geh! In den Arsch rein! Gut. Ich will die Schiene net berühren. Kann man da irgendwie am Weg entlang gehen? Ich glaub, ich weiß, dass das ziemlich falsch ist, was ich da grad mach, weil normalerweise muss man das Auto benutzen. Aber wenn's im Spiel drin ist, darf man's benutzen. Der Soldat ist hie. Mal schauen. Hallo. Ah, jetzt waren wir wieder da. Da hinten ist ein Viecherler. Hallo, hallo. Ich hab die gesehen. Sauhund, ich hab die. Was macht ihr da? Ah! So. Ich glaub, das schaut ziemlich richtig aus, wenn mich net alles täuscht. Da ist schon wieder so ein... Na? Na, ich hab's net gescheit erwischt. Stirb, du Sau! Danke! Super, jetzt hab ich frische Haxen gemacht. Von dem Kameraden da. Wie kann ich jetzt da durch? So einfach. Ui, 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 ui! Hat der jetzt nur auf mich gewartet, oder was? So. Hat das jetzt was geholfen? Okay, die haben den für mich kaputt gemacht. Einer lebt noch. Oh, merci, gell? Ah, zwei leben noch. Oh ja. Okay, wir müssen irgendwie die Raketen aktivieren, beziehungsweise naufschießen. Wie machen wir das am blödsten? Ich weiß noch nicht genau. Des finden mer, glaab ich, des nächste Mal raus, oder? Oi! Emol für jeden! So. Ja, des schaut widder nach Hupfrätsel aus, oder? Ich hätt gesagt, do hauen mer mol an Sicherheitsspeicher nei und wir sehn uns nächstes Mal beim Schienen- und Raketenservice. Ich hab keine Ahnung, wie des werd. Na denn, bis nachher.